Bene ragazzi, bentornati sul canale di Granzi, siamo tornati con il rotto di fuoco baggata Ci sono anche io, siiii La gamba super in sedia Vabbè comunque si è baggata, baggata pratica Dalla squadra avversaria, quindi perderemo male Male proprio Infatti se vede già da sto negri Negriero che corre come le merde No eh Mamma mia, io non sono un po' contratto in partita Guarda quanto corono, no questo corre troppo Corre oh Troppo corre Comunque domogambia portiere Di un po' portiere Quella che non ha soppeso perchè si è colore Ernanes Ernanes Mamma mia, Ernanes Oggi il barbo, il barbo, il barbo Il barbo, il barbo, il barbo, il barbo Non ci voglio credi Ehm, io non c'ho ancora voce dalla partita di domenica Ehm, mamma mia Si è storto la caviglia per farlo Magica, troia Magica E' calma, fuorigioco E' gol Fuorigioco Non è gol, non è gol E' gol Ah, Uduro Matt Cox Cosa avvene la moglie Cosa avvene la moglie Cosa avvene la moglie Perciò Passi Ah, no, è che ne so, ma la passa Mamma mia, i turbe I turbe I turbe I turbe Chi tua Quaro, magico, quaro, quaro Oh, no, ero partito, ero entrato mo' perfetto Ah, perchè non vai, però, te quelli Ma che, si è fermato, nonmai Da te merda ci arrivano Oh, oh, no, no, no Oddio, oddio Oddio Oh, oh, oh Carca puttana No Che dà In mezzo La dà malissimo Però i turbe Che cazzo di tiro ha fatto? No, ma che Adeguata Adeguata Intercitata Intercitata I turbe I turbe I turbe I turbe Oh, non so Il turbe è incredibile, uno a uno Si, vabbè, però dai Non puoi voler la piatta e tacco Guarda, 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 guarda Imbriachi Tutti imbriachi stanno Oh, oh, oh È dopato È dopato Gli ha dato una palla Ricore Ricore Oddio Mamma mia Non c'è stato in niente questo rigore Non c'è stato, c'è stato Vabbè, ma rispetto a quelle che ci hanno dato Non c'è stato È cascato proprio da solo E' un po' Mamma mia Che roba scritto, dubito Ci fa sentire Un tiraccio La paravo io con la camicia Brutta Brutta Bella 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 Entra, mamma mia Tutta da malissimo Però va bene perchè tu Il barbu non è sempre il mamma mia ma che cazzo di destra ma porco 2 ho spinto sbagliato quando è giusto stai dal tiro e che nel senso che tirassi ma posso tirassi con quanggesus porco 2 c'è al sinistro mi cedì a dire le punizioni sto cazzo oh che culo che culo basta mi spoglio qui in diretta basta no ow no mamma mia tra valoro bezz grande regione rende un più grande il cuore il cuore lavori di un cittadino vettorino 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 bellissima perfetta del tuebna loro annunziani cettare iso ma poi ho antiascatti lunghi, manca di che cuore perchè classe perfetta di Hernanes beh capito pure lui che ha fatto una cazzata guarda che buce di culo sto pure a gioca scomodo con sta gamba del cazzo mannega mannega ne è possibile che ci stai i bronzi che te fanno sto eh dai fallo addio mamma mia dalla un po' più forte cazzo e' barbo e' buon amo mamma mia non ci credo portaci su a o dai non ci posso crede non ci posso crede non ci posso crede vabbè e' vabbè ma vaffanculo a te e tu madre che t'ha creato mortacci tua qua o duro del cazzo comunque metti come fa un bronzo a esse così forte cioè vabbè che cuore però cazzo l'altri qualità del vero fa schifo e' barbo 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 il barbo museo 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 mortacci tua o segreto tanto come sopra melina e' passare l'altri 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 vabbè comunque siamo tranquillamente in corsa per per passare ok quindi ragazzi lasciate un like per i trapani noi vinciamo haha spoco noi ora si la vinciamo e bella ciao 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 ciao